O, tingnan mo ulit. Nakatali yan, o. O, sa Tali. buksan mo. O, nakatali yan, o. Buksan mo. Tali na. Higpit, o. Higpit, o. Pit. O, higpit. O. O. Paano ko ah? O, tingnan mo, higpit, o. O. Sobrang higpit yan, o. Tingnan mo, di kasi yan, o. Tingnan mo, o. O, sige, takpan mo. May lumabas. Ewan ko, takpan mo. Tingnan mo. Takpan mo na maigi. Takpan mo na maigi. Ayusin mo to. O, di ba? O, di ba nakatali? Ito, nakatali, o. O, di ba? Takpan mo ulit. O, di ba? O, takpit niyan. Ipitan mo kasi na maigi. Yung tali. Baka di maipit yung tali. Sobrang higpit, o. Tangang puta. O. Higpit. Higpitan mo! Ayaw ko. O, yan, o. O. Yari ka, paano malakang yan?